le kwcham thangwi bisi kwtal chwng mankha. Bisi le kwcham thangwi bisi kwtal chwng mankha. Khapang kha swrang phaikha. Khapang le tongthok phaikha. Phaidi mare song. Phaidi kiching song. Tongthogwi rwchaphlainai tini ni salo. Phaidi takhuk song. Phaidi bukhuk song. Tongthogwi mwsalainai tini ni salo. Ready? Ready, yak tali, yak tali, yak tali, yak tali, yak tali. Sabo yak tali, yak tali, yak tali, yak tali, yak tali, yak tali. Sabo yak tali, yak tali. Yak tali, yak tali. Yak tali. Sabo, sabo. Kaka. Yang lagi bumung ni saje, Radha Mohanpur Harika, Kokrung, tokla, tokla, talai khe jeba kaisa twichanai. Joto yak tali ri tongnai, joto nairok sohojogita khaidi borokno, borok kamya, borok kamya, nainai je Tripura sara, sara bisi marna, Tripura versus Bodoma Thakur, haino kamya, borok, sabo jora tarna ki, arno. Ayang jotono nai tongdi. Jotono kamya, joto nai tongnai, yak tali ri tongdi. Joto je, joto sohojogita khlaidi. Dupsara versus Bodoma Thakur. Dupsara versus Bodoma Thakur. Kene ke kamya. Joto tali ri. Oro kwplai wngkha. Kwplai wngkha Bodoma Thakur versus Dupsara Chemsa. Second prize. Second prize, J.S. Debbarma. Third prize, Salmari Debbarma. Hambai. Chwng aboni yagulo chwng borom gwnang dara chini Radha Mohanpurni chairman, member chini borom gwnang Ratan Debbarma. Bo swpraknai tabuk nai tongo. Rwkha, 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 rwsinai, rwkha, rwkha. Nangkha. Aboni yagulo je participate khainai yango phaidi. Je nainai rok ta sadi. Rwkha, aro point aro de, tinbar khai ek number second. Thangkha, rwsinai tabuk bo rwkha phan rwi thangkha. Rwkha, rwkha. Aro bo point. Abo, ready? Rwsinai bo, rwkha, rwkha. Rwsinai, rwkha. Hai. Thangkha, rwsinai. Rwkha. Rwkha. Parkha, arnade. Sini madam district ni TWF ni sini Sunita madam rwna thang tongo. Rwsina, rwkha. Point sina aro Bindia Debbarma bo buna bagwi thang tongo. Bobo rwnai hai hai. Rwna thangkha bobo hai se phan thorwi thangjakno. Biyang bujang rwna abono siliya. Rwsinai, rwkha. Rwkha, rwkha, rwkha. Ready, sir, joto yaba khorok de. Joto yaba khorok de. Bo biyang thangkha, kwbala naisingwi thangkha, thangkha. Bo jaga jaga rwna saimani. Rwkha, rwkha. Rwkha, rwkha, thik khe rwkha. Aswk ta de. Jora kisa tongni bagwi. Sabas, sabas, sabas. Mak tongkha ya, thangkha, thangkha, thangkha. Bono angkar ma thepanai, risinai, aswk ta tangwi ta naidi. Risini, aswk jora rok anadi. Rwnani thangkha. Yang limit ta naidi, thangkha ma thang phatsa thepadi. Rwsa rwsa re. Rwsa rwsa re. Omo sato dike tola tangra hai. Thangkha ma thang thai ni. Yang ni hake thai. Rwkha. Last ni tiphota, tiphota khela, obo risinai bo last ke. Bo yak ni ta naidi, jaga thepadi, rwkha ma thepadi. Rwkha risi risi. Boro, rwkha. Barang de khoroktham. Bo first. Joto ni yapha khorok de. Joto nangya yapha khorok de. Chini oro tini Old Agartala block bai kaisa lo jijak. Chini tini bisi kwtal, 1433 bisi kwtal. Tini oro chini oro phaimanda phaikha. Chini borok gwnang sir, chini Torun Rosni. Oro phaimanda phaikha chini Agartala block ni president Gautam Debbarma. Sabo batil thangkha, bo batil khaile bo. Chini bubagrani imang, tini mwkhang. Chini buma bodolo, borok kamiya sabo jani ni thai gwnang oro siya. Abo. Jotono tali rwdi. Ukuluk swnamya, ukuluk swnamya. Khoroksa batil thangkha, ukuluk swnamya, taliya. Bwskang tei. Hambai, chini media no. Chwng tini oro tini ni bisi kwtal no rwgwi, chwng tini oro chini Khairpur constituency ni, chini Khairpur Block Committee, TWF, YTF, chwng oro chini Khairpur ni under ni je chaita bisi khopjakmani, o chaita bisi no rwgwi, chwng tini tini bisi kwtal ni wngwi, chwng tini oro drugs awareness program obono twi bo chwng jate bwskangni chini chwrairokno jate drugs rok use khaiya twi, oboni bagwi chwng chini chaita bisi mili laiwi chwng tini oro kaisa program organize khaikha. O jagao manjak phaikha chini TWF ni central ni chini TWF ni chini borom gwnang jwksong, tai chini district ni president, borom gwnang chini Sumita Debbarma, tai chini TWF ni block committee ni president bukhukjwk Anita Debbarma, tai chini block committee ni Tipra Motha ni working president Sugram Debbarma, tai khoroksa working president chini sir Ranjit Debbarma, tai chini oro manjakha chini Tipra Motha ni secretary Tokon, chini block committee ni chaitongmung bai bwskangni chwrairokno chwng jate drugs rok use khaiya twi chwng oro thwngmung phunuk laikha. Podre pod chwng jemon romdi chwrairokni kok fight, jemon langi bokhok laimani, bwrwi bai bwrwi duri soton laimani, mo hai khe bisi bai bisi no chwng duri soton laikha. Omono chini bwskangni naharmung, jate chwng bubagrani twi dulmung bai, jahate chini elakani borokrok thwngmung bai gwdalwi, jate drugs rok use khai twi, chwng omono chini bwrwi bodol bo omono chaitok laikha, chini chwla bodol nini TWF wngthung, YTF wngthung, Tipra Mothani wngthung, joto chwng thansa khe bubagrano jate chwng chini Tiprasarok chwng drugs use khaiya, chwng jotono hamjaklai tonglaio, thansa khe tongo, khoroksa tei khoroksano chubamani bisingtwi chwng tini joto bisini mililaiwi chwng bo kisa bo kisa khe rang chubalaiwi chwng oro tini khela udbodon khailaikha, jate o elakani bo jotono tongthotok chathotok khe chwng tini oro program arrange khailaikha. Oboni bagwi ang jotono hambai ma rwo, chini oro je program o participate khainai, tai o program no chaloknai joto, joto chini committee rokno ang paiphlaiya, belai khe hambai ma yapharkha je borokni phan bai, bongni chubamung bai chwng tini mo hai program organize khai mankha. Hambai chini media takhukno. Chwng tini oro Khairpur block ni Dina Thakur Para na. Dina Thakur Para o chwng tini borok bisi wise tongthok chathok khai chwrairokno kha bwcharikha, buma bodolrokno bo kha bwcharikha. Omo hai khe tini oro kaisa khelani program borok narakha. Belai kheno tongthokkha, chwng borok phai manjak phaikha. Tei chini oro phai nukjak phaikha chini drug awareness ni twibo borok abo bo tini narak laijak bong program. Chini o hani bwsarokno bahai khe chwng o je phekjakni hoite sojeton khe tonnani, borokno bahai khe chwng bumarok chwng sotorko khainani, oborokno teibo borok tini o program no narakjak kha. Hwnkhe chwng tini obo nukha chini oro phai je program khaimani TWF, YTF tei Tipra Motha, bises khai si YTF borokno o program no organize khaio. Khaiwi chwng tini ringjakma bai chwng tini oro sokpaikha, chwngbo belai khao tongthokha. Chini chwrai wngthung, buma wngthung, okra wngthung, jotono kha bachalaiwi tini o khelano khailaiwi chwng chini susto tongna hwnkhe chini khela bo nango. Chwng o susto tongna bagwi chini bwkhao chini mane exercise bo chini nango. Chwng jotono thansa khe tongna bagwi chwng mililaimani bisingtwi chwng tini o jaga jotono pal khe malaiwi oro tini khela bo wnglaikha. Program tini prize distribution bo chwng oro tong khlaijak nukha. Hwnkhe aboni bagwino ang tini belai kheno khao tongthokjak, chwrai okra jotono khao bwchalaijak. Chwng obo hai kheno chini bwskango agugwi chwng thansa khaiwi chwng agoklai thalainai chini Maharajani chini naimung bai twi dimung bai, abono bwswk ani hambai.